Un dia spesial, tabata algu ku nos no a plania aki eigenlijk. Nos tabata planiando pa un konsierto ku Chantal Huibrechts via Kòrsou, Dallas, pero a presentá un oportunidat pa nos hasi un workshop, workshop di adorashon. Anto esei ta loke bo ta mirando awe, 14 iglesia bini huntu, huntu ku nan pastornan, nan lidernan di adorashon, laga nos yama banda tambe, tur ku ta tras di loke nos ta yama adorashon, a bini huntu, pa asina Chantal por a hasi e workshop aki. Anto, ta diferente dinámika, pero tambe saka di palabra di Dios splikashon ku ta biba un bida di adorashon dilanti di Dios. Anto, esei nos ta hasiendo i manera bo mira, e ta sumamente eksitoso. E sala ta práktikamente yen. I awe nochi nos ta bai pone loke nos a siña den práktika. Anto, awe nochi, de echo, ta gratis. Awe nochi nos ta invitá di bia tur hende ku por bini, bini. Nos ta bai tin un konsierto, pero nos ta yam'é eigenlijk ministrashon na bida di hende, pero ministrando na Dios. Anto, esei ta pasando aki, no? Anto, riba un dia, dos evento, workshop mainta, 9'or te 1'or, i awe nochi pone loke nos a siña, studia, den práktika anochi, adorando Señor di forma nada. So worship ta hopi esensial. Dios ta yamando adoradornan ku ta ador'é den spiritu i berdat. Anto awor ku a yega ora pa Dios por usa bo mas ku nunka. Anto adorashon ta un tool kaminda pa duna Dios lo mihó. You give God the best through worship. Bo ta mira ku e akohida di mensahe aki i di alabá Dios ta konviví den nos hóbennan? Oh, most definitely. Adorashon ta importante. Bo hopi bia den the society ku nos live awor aki. Hende ta pensa, bo adorashon ta esaki, adorashon ta esei, pero eigenlijk alabansa i adorashon profundamente ta nifiká ora bo ta duna Dios lo mihó. Anto, bo ki great pa mi ta akinan yuda i teach, grow. Let's grow together when it comes to worship. Kaminda nos asina, profundisá nos mes mas den Señor. Profundisá nos mes mas kiko adorashon realmente ta. Dios a yama nos pa adorá. Anto, ki great mi por bin akinan i yuda i just krese samen huntu ku boso di Aruba akinan. Mira diferensia entre Aruba i Kòrsou? Ah, similarities, mi ta mira hopi similarities aki aya, pero si tin differences. So Aruba ta unique, Kòrsou ta unique riba nan mes, so pero e nan mes nan tin similarities di each other. Ta importante bo mira ku tambe akohida den komunidat pa algu asina ku ta basta grandi. Believe it or not, hopi bia nos ta bisa hubentut ke esaki, hubentut ke esaya, pero hende ke tur bai, even awor ku nan ta buskando e berdat. Hesus a bisa, "Ami ta bida, berdat i e kaminda." I un adoradó ta hopi importante pa sigui e kaminda aki. Anto, nos mira, manera bo mira hopi hóben den sala, pero tambe ta tras di organisashon, ma nos kasi no a pone man físikamente den e organisashon, di un generashon nobo ta lantando akinan. Bo bon, e hóbennan ta hopi interesá. Pero Chantal mes un hóben tresiendo kos basta profundo for di palabra di Dios pa ku adorashon dilanti. Dus e tin su akohida i no ta pa e old schoolers na nos ku ta kabando, pero vooral nos ta mira ku interes ta keda di un generashon pa otro. I ta hopi importante. Grandi pa awe nochi. Si, mi ta asina kontentu ku mi no a expect pa tin tantu hende akinan awe. Oh my goodness. Anto awe nochi ta un anochi kaminda nos bai enkontrá Señor mes. Mi ke invitá tur hende bin ku ekspektativa. Bo tin un it's a different thing when you come with expectations to receive from the Lord. Anto, mi ke enkurashá tur hende bin ku ekspektativa. Si bo ta malu, si bo ta just praying for a miracle, pasobra mira Dios move di un manera sobrenatural. Esaki awe nochi, ta bon nochi pa milager i transformashon.